Iiningwanima yopethimbo lyashugunina kuEllen G. White. Toyi etelwa esiku kehe koYouTube yaThe Aim Sisters ongulonene yohetatu. Oshipalanyolo nashi kalekwe komeho gaantu. Opena oyendji mboka kaya uvite ko omahunganeko mekwatathano nomasiku ngaka noya pumbwa okuuvithwa ko. Shika oshilonga shaayehe aatonateli noshowo aalangeli okushika okankumba. Etheni aatonateli ya eluthe omawi gawo mopaife nokugandja etumwalaka ndyoka li li oshili shopethimbo ndika. Natu ulikileni aantu mboka tu lyeni mondjokonona yomahunganeko. Opena esiku ndyoka Kalunga a hogolola ehulithepo lyondjokonona yevi ndika. Ohapu ndjika yuuwa nayi uvithwe muuyuni auhe, yi kale ombangi kiigwana ayihe, opo ihe ehulilo tali ya. Omahunganeko otaga gwanithwa po meendelelo. Oshindji noshindji unene nashi popiwe kombinga yoshipalanyolo shika sha simana unene. Esiku oli li popepi moka oshitopolwa shonkalamwenyo tashi ka opalekwa sigo aluhe. Omayehamo omanene naga kuthwe okukaleka oshipalanyolo shika komeho gaantu. Oshili oshinene oshi na okukalekwa po, kashi shi ashike komeho gaantu yomuuyuni, ashike nokomeho goongeleka dhetu wo, kutya esiku lyOmuwa otali ya meendelelo inaashi tegelelwa. Omakunkililo omatilithi gomahunganeko oga hololelwa omwenyo kehe. Inapu kala nando ogumwe e uvite kutya ye okwa mangululwa kuudhigu wokuhaluka. Ino etha nando efatululo lyagumwe kombinga yomahunganeko li ku kuthe edhiladhilo lyuunongo wiiningwanima mbyoka tayi ulike kutya iiningwanima mbika iinene oyi li popepi. Kaleka iiningwanima yomonkalamwenyo monkalo yi li nawa. Itatu vulu okuhokolola paife uuyelele wiiningwanima mbyoka tayi ka holoka monkalamwenyo muuyuni wetu. Ashike shika otu shi shi kutya ndika olyo ethimbo ndyoka twa pumbwa okukala tatu galikana, molwashoka esiku enene lyOmuwa oli li popepi. Oshihako shoshilikama oshi li lela ngaashi hashi tumbulwa shili. Haashihe moshinima shika shi uvitike ko nenge tashi ka uvika ko omanga odhinga yembo inaayi dhingulwa. Oyendji otaya ka pilamena iilonga yopethimbo ndyoka, omahekeleko gopethimbo ndyoka nomayambeko, notaya ka hehela uudhigu shi na sha niiponga yomonkalamwenyo. Shika otashi ka eta ethimbo lyomaudhigu komeho, na itatu ka mona nando esilohenda komaudhigu twa taalela. Ope na ethimbo lyuudhigu tali ya kaantu yaKalunga, ashike shika itatu shi kaleke aluhe komeho gaantu noku ya longekidhila ethimbo lyomaudhigu komeho. Otatu ka kala, otaku ka kala ekakamo maantu yaKalunga, ashike shika hasho oshili shopethimbo ndika okuuvithila omagongalo.